Hello, apni khan saise Hornbill TV. Moi Naomi Kikon. Etia janai dibo aji laga Nagamese News Roundup. 75th Independence Day punchibole ek din age te Prime Minister Narendra Modi pra Saturday din te koise ki August 14 laga din to Partition Horrors Remembrance Day nishina manibo. Poila manu khan laga struggles aro sacrifice ke yad kuri kena. Prime Minister pra tweet te koise ki partition laga dukh to ketia bi napahoribo aro mindless hate aro violence karne bishi manu laga jivan hara karne tai khan laga sacrifices karne etu din to Partition Horrors Remembrance Day nishina observe kuribole koise. Etu observe kuria pra social divisions aro disharmony sob hatai di kena oneness, social harmony aro human empowerment ke strengthen kuribole ase koise. Manipur state laga Chandel district te protest bishi ulaise. Chapao Bazar te state police pra Naga Independence Day din te Naga flag hatai dia nimite United Naga Council pra Naga areas sob te shutdown impose kuri kena ase 24 hours nimite, August 14 midnight pra 15 midnight tak. Etu shutdown to UNC Publicity Wing pra release ekta te koise, August 7 te Chief Secretary pra bosti laga chief, headman, chairman khan ke Indian National Flag, SDOs khan logote loi kena tai khan nijor laga bosti te India laga 75 sal independence manabole karne flag khan urabi koi kena impose kurise. UNC pra Chief Secretary ke etu order wapas lobi koise, nahoile tai khan nijor alag rasta uthabo koise. Tai khan pra district laga Naga organizations, women, students aro tribe Hoho khan ke etu total shutdown matia to strict pra cholabi koi kena direct kurise. Aro kun etu kotha namaniai tai khan nijor laga risk te ase koi kena ase. Release te koise India to ekta democratic country ase aro Naga manu pra ketia bi Indian Independence Day manabole khilaf kuria nai. Hoile bi state sorkar aro district administration pra enika sosta tactics khan cholai kena Naga manu laga political aspiration ke dababole koshish kuria to unprecedented ase koise. State security forces khan pra Chandel district te Naga national flag aro Naga manu laga sanctity ke dishonor kuria ke condemn kuria janaise. Aro Assam Rifle khan pra Naga People Organization Office Senapati aro Senapati District Students Association laga office te ransack kuri kena Naga flag chini lua to insult ase koise. Tai khan pra general public khan laga pura cooperation mangi ase. Ban kuri dia outfit ULFA-I para aji tai khan laga side para ceasefire rakhia toh aro bi ahia 3 moina nimite extend kuri dishe, COVID-19 laga situation te improvement nahia karne. ULFA-I Commander in Chief Paresh Baruah para statement ekta te koishe, outfit para May 15 te ceasefire janaishe aro etu 3 moina te manu khan pandemic karne diktar pai thakia para operation eku ja nai. COVID-19 laga situation etia bi bhal hobole napari kena ase aro social responsibility thakia karne tai khan ceasefire toh aro bi 3 moina karne extend kuri kena operation khan najabo koishe. Etu khobor opor Assam laga Chief Minister Himanta Biswa Sarma para koishe, etu bishi encouraging aro positive announcement ase. ULFA-I para Independence Day din te eku ban kuribole matia nai koishe. Sarma para akha kurishe etu ceasefire toh permanent hoi jabo aro Paresh Baruah ke outfit loi kena mainstream ahibole bi akha kurishe. ULFA-I para 3 decades laga piche te first time Independence Day te armed protest nahoile bi bandh thakibole matia nai outfit para. Kintu manu khan ke etu din te ULFA laga flag khulai kena black badge aro black flag urabole mangishe. Aji Saturday te Taliban para Pakistan border osor thaka Afghanistan's Paktika provincial capital Sharana city captured kuri loishe, local officials aro security forces khan evacuate kura piche te. Parliament lower house te Paktika province laga representative Khalid Asad para koishe ki officials khan governor laga ghor aro police headquarters evacuate kuria piche te Taliban khan city te khusi jaishe koishe. Asad koishe, Sharana city tu Taliban laga hath te peacefully di dishe koishe, eku banduk namari kena. Aro koishe, sorkar officials aro security forces khan city evacuate kuria tu local elders, officials aro Taliban mojo te ekta deal kuri kena surrender kurishe koishe. Ja 3 moina te Taliban para Afghanistan te 140 districts opor aro 10ta border crossings nishina captured kuri loishe. Nagaland laga Minister of Transport, Civil Aviation and Land Resources, P Paiwang Konyak pra August 14 te Civil Helipad Wokha te inaugurate kuri dishe. MLA Chumben Murry, Transport Department laga Secretary A Robin Lotha, Wokha DC Orentung Lotha, Wokha SP Imdi Toshi Ao aro alag dignitaries khan bi thakia age para. Inaugural program te Konyak pra koishe, 2018 tak Nagaland laga chopper service uria toh 400 hours hi thakishe. Hoilebi tai etu time te Union Home Minister thakia Rajnath Singh ke log pa piche te time toh 1200 hours extend kuri dishe. Duita helicopters dual engine bi service te lagai kena. Konyak pra janaishe, center pra district headquarters sob te priority di kena fixed wing aircraft nimite 90 projects allot kuri kena ase. Tai pra public khan ke etu opportunity uthai kena development karne bi mati khan contribute kuribi koishe. Etu piche te Konyak Mokokchung jaishe fixed wing runway sabole. A Robin Lotha para project laga details di kena koishe, Nagaland te etia toh 12 helipads ase, aro tate nota cholai ase, aro tinta etia bi banai ase. DC pra ministers khan etu mamla te interest dikha ke acknowledge kurishe, aro public khan ke cooperate kuribole mangishe. Lotha Hoho Chairman Engineer Mondamo Ovung pra bi thanks janaishe, aro minister ke two point memorandum dishe. Vankhosung te notun civil helipad inaugurate kuria jaga te bhal rasta connectivity aro property sabole karne caretaker nohoile bi in charge rakhibole. Minister pra etu memorandum ke acknowledge kurishe aro thik rasta pra development khan kuribole yakin dilai dishe. Hello. Hello. Hello friends. Hey guys, welcome to Smart Coach. Aji August 14 Kohima te Nagaland Mountain Biking Association pra first Nagaland XCC Short Country Mountain Bike Race kurishe, 11.5 kilometer opor cover kuri kena. Race tu phujor 6 baji BSNL office pra shuru kuri kena Jotsoma Bosti Science College ground te khotom kurishe. Nikisa Samuel Yali, race director pra koishe ki bike race tu ja sal pra kuri ahi ase, aro race tu downhill race te focused kuria laga ase. Hoilebi race tu dangerous hua nimite tai khan XCC race te hi chunise koishe. Yate race track tu normally 15 kilometer laga track hi thake koishe. Yale koishe etu race tu local manu karne ase, kintu tai khan race tu aro dangor kuribole plan ase koishe, alag states pra nahoilebi alag countries khan pra ahi kena participate kuribole paribo nimite. Aro local riders khan ke bi national levels te pathabole laga icha ase koishe. Aro koishe state te bi aste aste etu sports popular hua nimite riders khan bi exposure pai ase koishe. Aji bike race mota laga category te Kevilezo Zotso pra first position paishe 36.36 timing te. Ankit Kumar tu second aro Visoto Naro tu third paishe. Maiki laga category te Viko pra first paishe 19.47 timing te, second tu Vungtunglo pra aro third tu Imti Lela pra paishe. Nagaland te aji nutun COVID-19 positive cases 61 logote thurishe. Etu khan 34 Dimapur pra thakishe, 11 Kohima pra, 11 Mokokchung pra, duita Peren pra aro ekta ekta Kiphire, Wokha aro Zunheboto pra thakishe. Ja 24 ghanta te 124 manu bimar para bhal hoishe. Tai khan 36 jun Tuensang pra thakishe, 30 jun Mokokchung pra, 29 jun Kohima pra thakishe. Dimapur pra 10 jun bhal hoishe, Longleng pra sat jun, Phek pra choi jun, Peren pra char jun aro Wokha pra dui jun bhal hoishe. COVID-19 nimite ja 24 hours te Dimapur pra dui jun aro Kohima pra ek jun laga jan jaishe. Itya 71 manu COVID hospital te ase aro 1110 home isolation te ase. Aji laga sample positivity rate 4.40% te ase. Nationalist Democratic Progressive Party, NDPP, Mokokchung region pra Saturday te party laga constitution Ao Tylek pra release kurishe, party office pra. Etu initiative to NDPP Mokokchung Region Youth Organization pra uthaishe, aro Nagaland Legislative Assembly Speaker Sharingain Longkumer pra advisor Meto Yokha aro alag top officials laga age pra release kuri dishe. NLA Speaker pra congratulate kuri kena koishe, bosti te thakia manu aro alag sob ke NDPP laga manifesto, agenda aro principles janai dibole lage. Olop age din te state te opposition nathakia sorkar banai loa to PTA sorkar pra sobse dangor progress ase koishe. Party laga par jai kena ekta common front te Naga political issue to ekta final push dibole. Tai koishe manu khan jani ase Naga political issue ke solve kuri dia pra hi progress ahibo. Longkumer pra janaishe August 18 te Naga political issue nimite civil bodies khan logote consultative meeting ekta thakibole ase. Advisor Meto Yokha pra koishe, party to jawan ase, hoilebi leadership thik thak ase, aro Neiphiu Rio laga leadership under te sorkar tai laga tenure pura kuribo koishe. Opposition-less sorkar to political mileage nahoi kena Naga political talk ke age loi jabole nimite ase koishe. Tai pra NDPP Mokokchung region ke congratulate kuri kena etu first of its kind ase koi kena aro party laga alag regional office khan bi piche kuribo koishe. Mokokchung Police aro Mokokchung Forest Division pra initiative loi kena aji Saturday din Mokokchung Main Town Square te lane divider aro road barricade installed kurishe. DC Mokokchung Limawapang Jamir aro SP Mokokchung V Shah laga presence te. Additional SP Mokokchung Imti Meren pra koishe, etu project tu main town area sundur kuri kena traffic rule bi implement kuribole aro environment awareness bi dibole nimite ase koishe. Lane divider te phul ghas lagai kena thakia opor meaningful quotes aro pictures bi likhi kena ase koishe, environment awareness ke relate kuri kena. Aro road barricade tu Mokokchung Town Baptist Arogo Youth Department pra sabo koishe. DC Mokokchung pra etu laga project ke nijor laga nishna sabole encourage kurishe, town sundur thakibo nimite. Public Health Engineering Department Mokokchung Division pra Azadi Ka Amrit Mahotsav laga hissa te July 7 pra August 14 tak alag alag activities district te organize kuri kena aji Saturday te khotom kurishe. Executive Engineer PHED Mokokchung Division N Younger Bongen aro alag staff laga leadership niche te PHED department pra July 7 te cleanliness aro tree plantation drive tu pump house te kurishe Mokokchung municipal area te. Etu piche te July 13 aro 14 te open defecation free aro open defecation free plus opor capacity building thakishe webinar pra Swachhagrahis aro Watsan committee members nimite. Aro July 28 pra August 2 tak Mangkolemba treatment plant, Merangkong, Yimchen Kimong, Khar, Nokpu aro Lakhuni bosti te Swachhata Shramdan cleanliness drive thakishe koishe traditional well, pond aro pani source area te. Aro August 3 pra August 9 tak Jal Jeevan Mission opor awareness campaign tu Mopungchuket, Longmisa, Chuchuyimpang, Setu aro Mekuli bosti te thakishe. Nagaland sorkar pra July te 76 alag alag department te 1517 post thakia nimite recruitment kuribole faisla lua tu joldi rukhai dibi koi kena Rising People's Party pra Chief Secretary ke memorandum ekta submit kurishe koi kena ki itu faisla tu age te Chief Secretary thakia pra 2016 te High Court Kohima Bench ke Account versus the State of Nagaland and others laga mamla te undertaking affidavit submit kuria ke violate kure. 2016 undertaking tu 2016 June 6th te contract basis pra appointment kuribole bon kuria laga opor te ase. Aru sorkar pra PIL hunia homoi court ke submit kurishe. Rising People's Party pra koishe vacant thakia post khan advertise kuribole lage aru khali NPSC aru NSSB recruitment exams pra hi lobole lage. Vacant post khan nimite recruitment exam conduct kuribole karne Nagaland Staff Selection Board to aru bi narukhai kena chula shuru kuribi koi kena RPP pra mangi ase. NSSB ke nachulai kena departmental recruitment boards khan ke recruitment exams conduct kuribole illegally empower kuria tu contempt of court ase koi kena likhishe. Party pra taikhan laga memorandum aru sorkar laga service te jabole age relaxation bi revise kuribi koise, advertisement publish kuria laga date logote mili kena. Inika pra candidates khan ke labh anibo. RPP pra Chief Secretary ke 13th August te memorandum submit kurishe aru sorkar ke tate grievances list kuri kena rakhia khan 7 din laga under te sai dibi koishe. Aji Police Headquarters Kohima te Azadi Ka Amrit Mahotsav manai kena Indian Independence Day 75 sal hua commemorate kuribole National Flag Rally ekta organize kurishe. Rally to 6 baji te Secretariat Plaza pra suru kuri kena PHQ tak jaishe. Itu piche te PHQ laga main lobby te ekta celebratory program loishe. DGP Nagaland T John Longkumer pra itu homoi koishe, Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio pra March 12 te Azadi Ka Amrit Mahotsav launch kurishe, fanfare bishi thaki kena. Aro Nagaland Police pra National Flag Rally Race cum Group Run organize kuria to bi itu laga part ase. Saturday laga event pra taikhan Indian freedom fighters khan ke homage di kena taikhan laga personal sacrifices khan ke respect dikha ase koishe. Colonial rule laga 200 sal te freedom fighters khan bishi sacrifice kurishe country laga alag alag jaga pra. Aro Nagaland te bi eku alag nai. Tai koishe February 19, 1931 te Haipou Jadonang nang kun 26 sal thakishe, tai ke British khan pra sedition charge te dhuri kena hang kuri dishe. Freedom fighters khan taikhan laga fellow countrymen karne independence jitai kena 1947 August 15 te pai loishe. India laga nutun constitution te Nagaland ke Indian Union laga 16th state banaishe 1st December 1963 te. Longkumer koishe India independence pa 75 sal hua mana te COVID pandemic logote bi larai kuri ase. Aro larai pura jitibole nimite sob manu mili kena ekta hobole lage. Saturday laga program to program alag alag laga series ekta ase. Morning laga relay te 4th NAP, 10th IR aro SP Kohima pra participants khan thakishe. Itu thaka ase aji laga Nagamese News Roundup, sai thakibi Hornbill TV.